Tac. Bon. Mich tous? Ah, Telo! C'est le tapiou? Mont a ra mat an traoù? Ganeoc'h? Mat-tre, mat-tre. Allez, Deus tre, Allez, deus tre, deus tre. Bon, bah merci bras. Ah, bah, un tra. Bon, azeit, hein? Ils ont Kreisker Sant-Brieg. Ya, Kreisker. Mich tous. Te zo soner. Biniou kozh. Ya, ya. Violons. Ya. Biniou bras, bombard, peus bet troiet da wer. Ya, ya. Te zo bet pid ar gwech kampion Breizh daou-ha-daou. Ya. Ba Gourin. Ya, ba Gourin. O c'henderv din oa soner ba biniou ba Speied. Ha neus diskouez din peseurt mod sevel pe diskenn ur skeuliad war ar flaouit. Ya. Ha setu, voilà. Mais da pevat oa ganit? 15 bloaz. Hag o amez din oa bet soner bombard, n'eus preset din ur vombard, Ya. graet gant Per Guillou deus Karaez, hag on enchaîne vel hag barzh, ha tandei deus tu. Hag war-lerc'h out bet da seniñ gant Yann Meur? Ya. Hag out bet kampion Breizh? Ya, gant Yann Meur, on bet ar wech kentañ oan bet da oamp ket met 17 bloaz, ar wech kentañ oan bet da gonkourin ba, ba Gourin, n'omp bet a navet plas, mais bon, se oa hein, vi, vi, bah, vi, Vi kregiñ quoi. Ya, vi kregiñ. Ha war-lerc'h on bet an eil priz an, de, ar bloaz war-lerc'h, pa oan met triwec'h bloaz. Ha goude-se, ben, un nebeud bloavezhioù war-lerc'h on bet... E oa ket nemet konkourioù Ah non, ah non. Festoù-noz hag... Ah ya, festoù-noz. Pardonoù. Ya, frikoioù, tout, bah, tout pezh 'ra hor soner. Ar vombard zo 'vel kan. Ya. Ar biniou zo 'vel hor gitar rythmique, ma peus c'hoant. Hag ga soloioù peus d'ober. Hag ar c'horn-boud zo ar gitar-boud. Hag pa vez gant an treid, voilà, taboulinoù. Bon, Mich, te zo brudet ivez evit un dra, evit bezañ un tammig anvet bezañ soner rock'n'roll, gant da chupenn-lêr, da rochedoù, liesliv gant bleunioù. N'eo ket gwir? Ez peus un doare da fival ivez hag a zo... Ya, mais se zo ma zoare de c'hoari da vevañ matresse. Hag ouzhpenn da seniñ bombard ha binioù-kozh, goude etrezek ar bagadoù ivez. Ya, on bet ga bagad Bleimor da zigentañ tout, un nebeud bloavezhioù zo. M'am gouneit titl Kampion Breizh ga bagad Bleimor, ha war-lerc'h on bet ba Sant-Malo, on bet ba, ba Kevin Alre gant Roland Becker, war-lerc'h 'meus bet e am eus bet tro bremañ da, da, da sikour un tamm bagad Sant-Brieg 'vit skriv heuliadennoù evit ar konkourioù. Ha te zo bremañ ivez prezidant Sonerion 2022 BAS quoi. Ya. Mich n'eus ket nemet sonerezh Breizh 'barzh da vuhez. Ah nann, nann, nann. Plijet out gant traoù all ivez, gant ar sonerezh klasel da skouer. Ya, sonerezh klasel, ya. Ha te zo soner violoñs. Ya, soner violoñs eo. ya, met kemer a ran kentelioù ar c'honservatour amañ, ba Sant-Brieg. Hag laouen 'pichez da seniñ un tamm Vivaldi, mar plij? Vivaldi! Vivaldi! Oh. ya, matresse. Bon, Mich-Toutous, ouzhpenn gwelet da anv war skritelloù ar fest-noz pe war leurennoù ar vro pe me oar, ez out ivez kritik sonerezh. Ya, kritik sonerezh e ba Armen. Resev a ran dija a-raok. Ha selaou ar pladenn ha war-lerc'h ba skriv pezh, pezh a soñj, hein, pezh a soñjan war-benn ar, ar sonerezh zo 'barzh. Ha peus ket daon lâr da ali tamm 'bet quoi. Non. Non. Pire alies em eus gwelet traoù bet skrivet ganit lec'h ma yezh quoi, da skouer. Ya, met se zo pal hor c'hritik. Ar pezh a gont da'm soñj evit al lennerien eo hor c'hritik ha n'eus ket n'eus ket aon bet da, da lâr pezh a soñj. Ha peus ket bet kudennoù morse goude bezañ skrivet un dra un tammig teir? Ya, bet 'm eus bet, evel-just, bet 'm eus bet lizhiri, mail, pe tamm, pe tud o wel raomp ba, ba, ba ar gouelioù, lar, ah, pezh peus lar, n'en eus ket plijet dit. Ya, met 'blam da petra 'peus kaset ur bladenn din, se zo risk. O mich ouzhpenn skrivañ ar gelaouenn Ar Men e vez klevet da vouezh ivez er radio war Radio Kreiz Breizh. Ya, o abadenn 'm eus gant, gant Morgane Large, taol kalon, taol penn-bazh. Bon, se zo, hein, se signifie déjà o bern traoù. Un taol kalon 'vit sonerezh a blij din, ha taol penn-bazh 'vit traoù ne blij ket din, pe traoù zo bet enrollet pas, pas propre. Ha, mais, Lar a rez da ali c'hoazh ur wech ouzhpenn. Ya, ya. Met te zo ivez pilote karr-nij. Ya. Gwelet 'vez gant ar roched, hein. Ya. Eh. Champion. Oui, peus? Ya. Ar c'harr-nij? Amañ. Non, hemañ. Hemañ. Bon. Ya. Setu. Bon, eh, me zo un tammig aonik, hein. Mais non, Bon, n'eus rien. ket bil, Telo. Oh. Eh, pur bin tout, hein. Non, non, mais eh, te zo ur paotr bras bremañ. Ya. Bon, chom sioul bremañ. Bade. Ar bal ar vras meus ra, hein. Gast ar c'hast. Mais gwell, eh, rez ket bil bevo plas. Ya. Eus kin. Hop. Ah. Setu. Ah bah allez, kalz gwelloc'h. Alors, me zo labourat ba, ba, ba contrôle an aer, hein, Ya. contrôle airports, quoi. Hein. Ya. Amañ tro-war-dro airport Sant-Brieg zo ar mor, an Ya. aod, An douaroù. an douaroù, livioù disheñvel bep, bep, bep taol. Ouais, merci bras, hein. Telo, telo. Hein? Ben, Richard.